yfir út í köntunum. Við erum ekki að verjast alveg nægilega vel bara hvorki kantmennin okkar né bakverðin okkar að fá kannski ekki nægilega mikla hjálp heldur frá miðjunni og þetta bara stór hættuleg fyrirgjöf og í örugglega 90% tilfelli hefði lega klára þetta færi og trekka að vera að komast upp vangina. Albert Ingibjörg talaði samt að þeim liði þægilega en hversu lengi hefurðu orku í þetta? Hversu lengi heldur þetta út? Já, hann talaði að liði þægilega í lágpressunni en einmitt að þessa fyrirgjöf væri að koma og væri að koma mikið á fjær þannig að þetta verður alltaf erfara svo minna sem þú heldur í boltan og sko ef við tölum hvað íslenska liði hefur að gera vel að mínum mati í uppspili þegar að gera að þegar að boltin kemur út í bakvörðuna og finna hlín í fætur þá finnst mér íslenska liði ná aðeins að haldi boltan og geta hvílt sér ofar á vellinum en þetta verður alltaf þyngra og þyngra maður þekki það í liði sem uppi vegg og það lítið að gera hjá það sé að koma þarna svona einhver og enn ég þetta bara það bara hann fer einhvern veginn í varnamanninn og það ekkert meira og ná aldrei að svona hreinsum þarna Nusken og sömuleiðis Júli Brandt bara nær ekki einhvern veginn að dempa boltan svolítið á enninu fær hann bara fast í sig, kemur á mikið til ferð, nær ekki að stýra núm á markið en þarna stál heppnar íslensku stelpunna lögi Já, þetta voru þær heppnar, hleypir hann inn fyrir sem ekki kemur á nær, hérna boltinn fyrir og hér dauða færi en Helma grípur inn í á mikilvægu augnablikið þarna áður en að Nusken nær til hans Já, þetta eru hættulegir boltar þegar við fá að svífa svona inn aftur fyrir varnarlínuna fer náttúrulega þarna svona dóldið auðvitaðlega bara á milli nú kannski rétt að bara taka svona tíma hún vonandi ekki alvarlegt og ég held bara alls ekki Nei Leit alltaf ekki út fyrir það Lega Sölu fær þarna boltan einhvern veginn í sig Berger kýlir þetta frá og hef skot áttan að markinu og Klódís nær ekki að stýrunum fram hjá Berger fljóta koma boltanum í leik það þurfa að fara að treysta það að Danir tapir stigum einhverstaðar annars staðar hérna færið aftur sem að og kemur hann fyrir á fjær Júli Brandt skallar hann en í hliðanettið það magnað að það skuli ekki vera komið markiðina leik því að það eru færi hér trekk í trekk já og við sáum núna þegar Íslandslega fer svona aðeins framar þá eru þær fljóta fram og eins og segir enn og ný náðar ekki að stýra boltanum á ramman sjáum þetta hér aftur já hún þarna bara því miður aðeins of sein Telma Ívarsdóttir og þetta er bara réttu dómur Logi já ég held að við getum ekki kvartað yfir þessu og sjáum þetta hérna aftur sendingin góð, hún svona mitt á milli Telma fer út í þetta, aðeins of sein og það ein Quinn gegn Telmu og Julia Quinn skorar auðveldlega framhjá Telmu Ívarsdóttur sendir hann í vitlustótt og þjóðverðarnir í stúkunni ærasta fögnuði, mikið af þýskum fánum í stúkunni, Julia Quinn kemur Þýskaland yfir á Laugardalsvelli 1-0 Já, þetta var svona frekar billegt. Það spurning í þessu tilviki hvort að Telma hefði átt að bíða og fyrir þetta Hildur Andarsdóttir síðan með skot hinum megin og þessi virðist hafa viðkomu í vartamanni en hann Katrín Berger við þetta. Já, þetta ágætis sókn og kannski fyrsta almennilega skotið á markið og skot hérna hjá Þorsteinn sömuleiðis ég get nú ekki stíli þennan dóm sko. Og hann tóðar reyndar þarna eitthvað í person og klipur aðeins í treyjuna á Hendrik Í leiknum, hvað finnst ykkur þetta? Fyrst alveg þetta bara frábær bolti frá línarni inn á Dyljá sem tekur svona blindlaup og svo vinnum við aftur boltan í svona höldum sókninni lifandi finnst smá erfitt að meta það en þegar maður sér þetta aðeins nær þá finnst mér svona fara aðeins í Karolínu Leu sem búin að taka boltan þannig að ég veit það ekki Ég náttúrulega víta óður maður Já, þú vilt alltaf Já, fá ég vil alltaf víti bara... og ég veit að Telma fyrir harkala í sko
í sínu atviki og fara vita það en ég sé ekki munu þarna þú veist ég veit að Karolína það ekkert að fara að vera úr þessu en nei það fer í Alexandru Klara Bull Sjöller með skot og þetta fyrir beint á Telmu Já þetta kannski rétt að þetta legt að dæma á þetta og stíga hérna fyrir hana og þú ferði ekki okkur bynnu svona utan text á betri stað þetta Nei Dag Sýnst er Britsett að taka þetta og hún gerir það og þessi bolti rétt framjá Fínasta tilhugin hérna hjá Sveriti Brits En skotið nær einhvern veginn að koma þessu á marki framjá Glódísi sem var búin að gera allt rétt fram að þessu en skotið þarna einhvern veginn undir Telmu og Já Sýmiður, það alltaf ykkur verði Kiftsson til loka þessa leiks Ísland heldur áfram að eiga í erfileikum með þjóðverjana og þrátt fyrir að eiga kannski ekki sinn besta dag að þá var þetta fagmannleg frammistaða þýska liðin